An tèid thu leam a-null gu tìr nam beanntan? Ghabh sinn cuairt tron choille. Bha e tràth sa mhadainn ach bha a' ghrian is deàrrsadh mar-thà. 'S e Latha na Sàbaid a th' ann an-diugh. Tha sreathan glè chudromach sa Ghàidhlig. Latha na Sàbaid versus Latha na Sabaid. Tha sin èibhinn ge-tà. Faodaidh tu a ràdh Didòmhnaich cuideachd. Madainn mhath, ciamar a tha thu? Tha mi an dòchas gu bheil sibh gu math. An-diugh, tha mi a' coiseachd air beanntan ann an Earra-Ghàidheal, an Comaram. Tha sinn a' streap Beinn Dòmhnaich. Tha Earra-Ghàidheal brèagha as t-earrach. Tha mi an dòchas gum bi deagh thìde againn as t-samhradh. Tha eagal orm nach bi an aimsir ro mhath idir. Bha e doirbh coiseachd suas a' bheinn. Smaoinich mi ris fhèin. Ò mo chreach-sa thàinig. Chì mi a' bheinn a-nis. Tha sinn a' dol a choiseachd suas a' chnoc seo air thoiseach. Na h-Alpannan faisg air an Tàragar. Tha mi a' smaoineachadh gum bi sinn a' dìreadh na creige. Bidh seo spòrsail. Tha creag mhòr air thoiseach, feumaidh sinn dìreadh chun a' mhullaich. Tha e a' coimhead beagan cunnartach. Thèid mi às dèidh dha a bhith sàbhailte. Ceart gu leòr, seo mi a' tighinn. Gabh air do shocair. Ò, sin thu fhèin. Tha mi a' dìreadh air na creagan. Tha sin cho àrd a-nis. Uill, bha sin furasta. Tha mi a' smaoineachadh gu bheil sinn faisg air a' mhullach. Chan eil fada a-nis. Tha mi a' coiseachd air mullach Beinn Dòmhnaich. Tha mi air bhioran agus tha mi a' faireachdainn beò. Seall air na beanntan uile. Tha Beinn nan Lochan gu tuath air an seo, agus tarsainn an gleann, tha Beinn Luidhean thall an sin, is tha Beinn Ì mo bheinn as àirde an seo. Tha Beinn Narnain aig a' chùl, is tha an Grìosach a' Chrom aig an aghaidh. Agus an uair sin a' bheinn ainmeil, Beinn Lumaidh. Fada air falbh bho seo, tha an sealladh iongantach. Chì mi Ceann Loch Goill. Abair àite. Gus an ath thuras. Mòran taing agus beannachd leibh.